Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu governu atu fasilita timoroan hotu hodi bele partisipa misa ne'ebé sei prezide husi Santu Padre Papa Francisco iha Tasi Tolu. Papa Francisco nia mai iha Timor-Leste. Katak ita hotu hatene oras ne'e daudaun, Igreja Katólika liuliu iha parókia sira hotu halo hela rejistrasaun ba ita-nia sarani sira ne'ebé atu partisipa iha misa ne'ebé mak sei akontese iha dia 10 de setembro, Tasi Tolu. I rekizitus ne'ebé maka aplika ba ita-nia sarani sira wainhira atu halo inskrisaun, nia bá ho sertidaun i kartaun eleitorál. Preokupasaun ida mai husi ita-nia maluk sira minoria, sira ne'ebé mak la'ós sarani, la'ós katólikus. Katak Sua Santidade Amu Papa mai nu'udar figura unidade mundiál. I fó mós fatin ba ita-nia maluk sira ne'ebé la'ós katólika atu partisipa, asiste misa ne'ebé mak sei akontese. Ou atu hasoru Amu Papa iha tempu balun. Maibé presiza ka lae sira bá halo rejistrasaun? Karik sira bá rejista, sira lori dokumentu saida?